Yeni galiba. Evet. Yeni geldim. Zavallı kızın gözlerindeki ifadeyi bir türlü unutamıyorum. Sen de hiç çapkınlık yapmamış gibi konuşuyorsun. Ben çapkınlık yaparım. İstediğim kadınla gezip tozarım. Çünkü ben evli değilim. Ben de evli değilim. Ama yakında evleneceksin. Hem de kız kardeşimle. Annem kız kardeşimi doğururken öldü. Annemin bir yadigarı o bana. Zor günler geçirdik birlikte. Gün geldi altını temizledim, bezini yıkadım. Günlerce aç kaldım. Ama onun sütünü hiç ihmal etmedim. Bana bak. Abin seni bana emanet etmişti. Şimdi ben de kız kardeşimi sana emanet ediyorum. Eğer onu üzersen Orhan, eğer üzersen... Seni hiç affetmem Orhan. Durup dururken böylesine sinirlenmene hiçbir anlam veremedim. Ayten'in tedavisi başarılı oldu. Sapasağlam döndü. Buna sevineceğine saçma sapan şeylere üzülüyorsun. Bana bak Orhan. Eroinin ne demek olduğunu sen de benim kadar bilirsin. Ondan hiçbir zaman tamamen kurtulmak yoktur. Evet, kız kardeşim şimdi iyi. Ama günün birinde bir üzüntü, bir bunalım anında... ...tekrar aklına bu korkunç illet gelebilir. Bu da onun sonu demektir. Allah göstermesin, eğer böyle bir şey olursa ve buna sen sebep olursan... ...seni yaşatmam, bunu böylece bil. Merak etme, böyle bir şey olmayacak. Ayten'i mutlu edeceğim, sen de göreceksin. Bunu duyduğuma sevindim. Şimdi gelelim ikinci meseleye. Şu tekneyi bırakıp, şirkette adam gibi bir işe ne dersin? Bunu daha önce de konuşmuştuk. Bana biraz zaman tanı. Deniz ve güneş benim en büyük tutkularım biliyorsun. Biliyorum tabii. Bir de kadınlar değil mi? Hayır. Sana söz veriyorum. O defteri kapattım. İçin rahat etsin. Ne kadar? Gerçekten öyle. Müşterek hayatınızın başlangıcı olan bu akşam... ...kıymetli misafirlerimizin huzurunda... ...mutluluk getireceğine inandığım saadet halkalarını... ...değerli davetlilerin huzurunda keserek... ...sizleri hayat boyu birleştiriyorum. Canımdan çok sevdiğim kız kardeşimin... ...ve sevgili Orhan'ın mutluluklarının bir ömür boyu sürmesi... ...hepimizin tek dileğidir. Bu kurdeleyi kesiyor ve mutluluklar diliyorum. Hadi öp bakalım gelin. Seni seviyorum. Ben de. Şimdi sen de halkalı köle oldun evlat. Gel şöyle bir şeyler içelim. Peki patron? Bir daha bana patron dersen kulaklarını keserim ha.